Bonjour, je m'appelle Valérie Elfassi, je suis psychologue clinicienne, thérapeute en TCC, thérapie comportementale et cognitive, et addictologue. J'ai l'honneur et la fierté de vous présenter le neurofeedback, qui est une méthode complètement innovante, issue des neurosciences, qui permet une régulation de l'activité cérébrale de manière complètement douce et non invasive. Donc c'est une méthode canadienne qui a une certaine ancienneté, mais qui a bénéficié dernièrement des avancées de l'informatique et des neurosciences. Donc par la régulation de l'activité cérébrale, on obtient un certain bien-être, beaucoup de sérénité. Ça permet d'améliorer le sommeil, d'abaisser les niveaux de stress et d'anxiété, et bien sûr de se sentir beaucoup mieux, d'avoir une qualité de vie meilleure. Donc ça régule aussi l'humeur, les addictions, etc. Alors comment ça marche? Je vais en fait vous expliquer cela par une image, une métaphore. Imaginez un GPS qui va vous indiquer la meilleure trajectoire pour arriver à un point donné. D'accord? Donc à chaque fois que vous allez vous éloigner de votre trajectoire, il va vous envoyer un signal. Et qu'est-ce que vous allez faire? Automatiquement, vous allez reprendre le bon chemin. D'accord? Donc c'est exactement la même chose. En fait, votre cerveau, il est analysé, les fréquences sont analysées, et à chaque fois qu'elles s'éloignent d'un pattern optimal, en fait, vous avez un signal qui vous permet de revenir et de revenir sur le bon chemin, en fait. بعض الرجال ولا بعض العيالات تيبغيو يكونوا من بعد امتثالوا الدراسة ديالهم وتيصيبوا خدمة يدخلوا في علاقة اللي هي علاقة تنسميوها سيريوز باش ممكن تتم بالزواج. وهذا رجعنا تنصيبوه بزاف حيت الناس عندهم الهدف ديالهم وهدف يكونوا عائلة حيت مع حنا مسلمين، وهذا من واحد النقطة مهمة اللي تنصيبوها بزاف عند الناس. دونك ملي تنديرو لي ثيرابي دو جروب مع لي كوبل اللي عندهم مشاكل ديال لي كوبل، تنقدروا نحلوا بعض المشاكل، وملي تيكونوا بعض لي كوبل اخرين تيقدروا يستافدوا شي من لي زيكسبيريونس ديالهم. ولي زوتر الناس اللي مازال ما كانوا في لو كوبل، يعني مازال ما قدروا يديروا علاقه يعني سيريوز، تيقدروا يجيو اون ثيرابي باش يفهموا التقنيات وتكون عندهم لي زوتي باش يدخلوا اون غولاسيون وتكون داك لا غولاسيون علاقه كيفاش ما هما تيتمناو، حيت الهدف ديالهم تيكون دائما باش يكونوا اسره عائله يتزوجوا. وهذه تنصيبوها دائما حيت المشكله اللي تنصيبها الصعيبه حاليا من قبل من الكوفيد وحاليا مع الكوفيد هي الناس ما تيصيب واحد الصعوبه باش يتلاقاو، تيصيب واحد الصعوبه باش يديروا الثقه في الاخرين. وحنا تنعطيهم التقنيات. انا الاختصاص ديالي هي لي كوبل، تنعطيهم التقنيات باش يقدروا يعرفوا شنو هما الاهميات باش يكونوا علاقه. L'une des activités principales que nous proposons ici au Casablanca Care Center, ce sont les thérapies de groupe, et notamment les thérapies concernant la prévention de la rechute et le maintien de l'abstinence. Alors c'est généralement des thérapies qui sont dédiées à des patients qui ont été hospitalisés, donc c'est des séances de groupe en post-cure, en post-hospitalisation, qui sont étalées sur plusieurs séances. Dans un premier temps, le patient passe par un travail d'auto-observation pour identifier ses conduites addictives et ses situations de consommation. Et ensuite, à travers les séances de groupe, le patient prend conscience que la rechute fait partie de la prise en charge psychothérapeutique, la rechute fait partie du process de guérison. Et à ce moment-là, l'aboutissement de ces séances de groupe est la mise en place d'un programme de rituels sains afin que le patient sublime ses angoisses et qu'il puisse combler le vide qui s'installe automatiquement une fois la substance ou le comportement addictif est mis de côté.
من المليح طريق كوتش سبورتيف في لا كلينيك دو بسيكاتري. كيما كتشوفوا عندنا السيد اللي هو من المرضى اللي عندنا، وكنديروا تسخينات رياضيه، كنديروا حركات، وكنديروا سيرتو رياضه الملاكمه لا بوكس، لان لا بوكس كتساعدو بانه يخرج ديك الطاقه السلبيه، داك العنف اللي عنده، وكيكون داك الشيء في واحد الاطار اللي هو اطار رياضي. كيكون معنا الكوتش اللي كيكون شاد ليه وكيعاونو بكلمات تحفيزيه، وكيشوف الصحه ديالو، كيشوف لا ريكوبيراسيون ديالو، وهذا الشيء كيساعدو باش انه يخرج كاع دوك الشحن السلبيه اللي فيه، وكاع ديك الطاقه وداك العنف اللي كيكون يومي فيه. وكيتعلم انه يدير الرياضه، كيتعلم انه يولف يدير الرياضه، لان الاهم شيء عندنا هو المواظبه على فعل هذا الفعل وهذه الممارسه الرياضيه اللي تكون في الحياه اليوميه ديالو، وكتكون مقننه في واحد الاطار اللي هو اطار رياضي. كيبدا معنا في لاكلينيك، ومن بعد لا بغى يكمل كيكمل مع دي كوتش ولا معايا انا النيس، كيكمل من بعد هاد المده في لاكلينيك. كما كتشوفوا هو كيضحك، يعني كيرتاح انه كيخرج كاع داك الشيء اللي عنده، كاع دوك الطاقه وداك العنف. وكنوقف عند هاد الكلمه، داك العنف اللي فيه كامل كيخرجوا في الرياضه.